yang ada di Indonesia. Misalkan di luar negeri ada Galadan Gaming, ada Close Gaming, ada Powerbank Gaming, kawan-kawan, dan ada masih banyak lagi chipset dan segala macam. Pokoknya klaster-klaster internasional, kawan-kawan ya. Dan kebetulan Raja Sipuan dan Bang Scott dipilih untuk regional Indonesia. Nah, kawan-kawan, ini adalah bukan cheat FHX ataupun mod. Jadi kalian tidak perlu komentar di bawah bahwa aku menggunakan cheat. Tidak, kami bisa menggunakan cheat, kawan-kawan ya. Untuk penjelasan lebih lengkap, kalian bisa lihat di video aku bersama Bang Scott yang membahas mengenai tuduhan kami menggunakan cheat atau program ilegal. Oke, kembali lagi kita ke laptop, kawan-kawan, bahwa aku akan mengupgrade ke level 5. Mungkin harga dan waktu yang tertera di sini berbeda dengan Clash of Clans yang kalian miliki, karena ini adalah developer build yang mana nanti bisa saja nilai-nilai atau angka-angkanya ini berbeda dengan milik kalian, kawan-kawan ya. Ini adalah untuk review, kawan-kawan, jadi langsung saja, kawan-kawan. Sebelum kita lanjut, gak ada salahnya kalian buat like video ini dan juga subscribe di channel aku dan klik tombol lonceng yang ada di sebelahnya biar kalian tahu misalkan aku upload video baru. Kita tingkatkan ke 500 dimana menaikkan ketika level 2 kalian akan mendapatkan kerusakan paratik pertambah plus 2 dan HP-nya menambah 72. Dipanggil mama lah. Langsung saja kita finish now. Dan kemudian kita tingkatkan level 2 membutuhkan 600 elixir, kawan-kawan, dan kerusakan paratiknya bertambah plus 3, kawan-kawan, dan HP-nya bertambah juga 73. Tidak sabar lagi kita menaikkan ke level 5, di mana level 5 dia akan mendapatkan kemampuan spesial. Kita lihat nanti ya. Menaikkan ke level 4, kawan-kawan, dia membutuhkan 800.000 elixir dan juga bertambah 2 kerusakan paratiknya dan HP-nya 75. Langsung saja. Akhirnya, kawan-kawan, kita menyampai ke level 5, di mana level 5 kita mendapatkan kemampuan spesial, kawan-kawan ya. Di sini kita mendapatkan kerusakan paratiknya bertambah plus 3 dan juga HP-nya bertambah 76. Langsung saja, hanya 1 juta saja. 1 juta, tapi misalkan kita bermain di mode malam itu sangat-sangat besar sekali, kawan-kawan ya. Dimana mencari gold, mencari elixir di mode malam itu sangat berbeda sekali dengan kita